100 nombres de niño que empiezan con C y su significado. Caín, el que forjó su propia lanza. Cayetano, variante de Cayetano. Caleb, audaz, fiel o impetuoso. Calisto, el más hermoso. Calixto, variante de Calisto. Camilo, aquel que es mensajero de Dios. Cándido, blanco, puro, sincero. Canek, serpiente negra. Canuto, nudo o de estirpe noble. Capitón, el que tiene la cabeza grande. Caralampio, el que brilla por su alegría. Carel, variante de Carlos. Carlos, hombre libre o fuerte y viril. Carmelo, jardín de Dios o viñedo. Carolo, variante arcaica de Carlos. Casiano, aquel que está provisto de casco. Casimiro, el que impone la paz. Casiodoro, el que está dotado de belleza. Casto, puro, honesto. Castor, el que brilla o el que sobresale. Castrense, perteneciente al campamento militar. Catalino, puro. Catón, el que es astuto o muy sabio. Cayetano, aquel que es originario de Gaeta, Italia. Cayo, aquel que es alegre. Ceferino, aquel que es como el viento céfiro. Celedonio, aquel que es como la golondrina. Celiano, perteneciente al cielo. Celino, variante de Marcelo o derivado de cielo. Celio, aquel que habita en el cielo. Celso, elevado, excelso, alto. Censorino, el que juega o el que vigila. Centola, el centésimo. Ceolfrido, paz. Cesáreo, relativo al César. César, cabellera abundante. Chad, guerrero o defensor. Chano, diminutivo de nombres como Graciano o Feliciano. Charles, variante de Carlos. Chayán, pueblo que habla un idioma diferente. Chema, contracción de José María. Chimo, variante valenciana de Joaquín. Cristian, seguidor de Cristo. Christopher, el que lleva a Cristo en su interior. Cianón, antiguo o duradero. Cipriano, aquel que es de la isla de Chipre. Ciríaco, aquel que pertenece al Señor. Cirilo, señoril o majestuoso. Ciro, aquel que es joven, el sol o que todo lo ve. Claudio, aquel que cojea. Clemente, compasivo, moderado o benigno. Cleofás, aquel que celebra la gloria. Clímaco, aquel que es como una escalera al cielo. Clodoaldo, aquel que se ilustra en el mando. Clodoveo, guerrero famoso. Conrado, consejero valiente. Constantino, firme o perseverante. Constancio, aquel que es constante. Consuelo, alivio, antiguamente usado para hombre.
Cornelio, aquel que es como el cuerno. Cosme, adornado, ordenado, bello. Críspulo, aquel que tiene el cabello rizado. Cristian, seguidor de Cristo. Cristino, relativo a Cristo. Cristo, el ungido. Cristóforo, variante de Cristóbal. Cristóbal, el portador de Cristo. Cruz, referente a la pasión de Cristo. Cuadrato, firme, bien formado. Cuarto, hijo número 4. Cuatemoc, águila que desciende. Cugat, derivado de cucufate, el que es diligente. Cuniberto, de linaje brillante. Curcio, aquel que es corto o pequeño. Curro, apodo derivado de Francisco. Custodio, el ángel guardián o que vigila. Crisante, flor de oro. Crisanto, aquel que es como una flor dorada. Crisólogo, aquel que tiene palabras de oro. Crisóstomo, boca de oro, por su elocuencia. Crispiniano, derivado de Crispín. Crispín, el que tiene el cabello rizado. Cristiano, perteneciente a Cristo. Crescencio, el que crece o el que aumenta. Crescente, aquel que está en crecimiento. Crisipo, el que tiene cabellos de oro. Claro, luminoso, ilustre. Claudiano, derivado de Claudio. Cleto, aquel que ha sido llamado o elegido. Clodio, variante de Claudio o relativo a la lucha. Cloro, verde pálido o fresco. Colmán, verde pálido o fresco. Columbano, aquel que es como la paloma. Colombo, paloma. Cómodo, aquel que es servicial. Cono, audaz o sabio. Cordelio, aquel que es de buen corazón. Coridón, el que está coronado. Cooper, el que fabrica barriles. Custer, guardián de una iglesia. ¿Os han gustado los nombres? ¿Le pondréis a vuestro hijo alguno de estos nombres?